Sura fillande. Bito fili dangi falle, yogo yogo ɲa Kana deben ŋa, Galile mara. Isa saxa te. Isa Almasihu xa ri xaranlenmon xiri yogo ke yi. Resendolon konto kun ŋa. Isa saxa ta da. Resendolon taxi maxa ko. Isa di jaabi nanti, Ma, xoy fo wi n ke da ke ba. N ko tammi kiɲe fina. Saxen ti golliɲaŋano nda. A ga na fofo ka xa da, xari ken deberi. Watu tumi ɲi no ŋa, Yahudiya ni ngi ferlancino wun deberini tiya. Wati bane sura 71 li tarawtu. Isa ti golliɲaŋano nda, xari ku watu faga jinŋa. I di faga maraqe. A ti da, xari fo wutu nan daga kini ɲaxan xirisen ŋa. I di ken ɲa. Ɲaxan xirisen ni jintamu. A da ɲa yille na ɲa resendolon ŋa. An ta tu ken ŋa resendolo ga giri noxu be. Xa golliɲaŋano ku kun ŋa giri noxuntu. Bawo i yan di ji ke ɲoŋo. A ri maɲi yugon xiri karama nan ta da. A ga n gaba, resendolo sire ɲa n taxandini fina. Ken be liŋen ŋeni. Soro ŋa na mande, ken bire resendolo na taxandi. Ke be ga meliŋo. Xa fo sire ɲa n pinnan ke maxa, ke ya ni Isa tagumance fana ŋa. A ga ri deberi. A ɲeŋi Kana yi, Galile mara ŋa. A di noron koy kundu a yi. A xaranlenmon ga saxay. Ken dangi falle, Isa di ma di waxinin di xaranlenmon ɲanxa kati Kafarnaumi. Xiri bitalamanu a ɲa no ŋa tanu. Yahudiya ni n pasaxan callen ke tinko bire be, Isa daga Yerusalemu yi. A ri gumbu gagano do digi gagano do sadaxan bori gagano ɲi Alla n beti ka xoren tege noxon ŋa. Xalisi woccindanon xa taxunto ŋi tabel ni ŋa. Ken noxu su, Isa ri kaccu ɲa jane. Ni di digundi gumbu nin xata baka Alla n beti ka xoren ŋa. Na woccindanon tabel nin xanundi. Ni xalisi nin ceri ɲiɲen ŋa. Ken palle, a ti bori gagano ku da, xari ke wutu baka yere. N paba ka ɲani. Xa maxa ɲa gage kay keta. Ken noxu, a xaranlenmon xosi simme do Jeburi ke sefe ta nanti, E Alla, xenuye be gi maxa kattan ka ke yi, an ti kutte su toxi ŋa. Yahudiya nin xirisun ta da. Kan tagumance nan maxa. An ga koyinoyi, ken ga koyini ti ke golle ɲameriye ŋa maxa. Isa ti da, xa da Alla n beti ka xore ke gurja, na kurumbaxu bito sikki noxo. I ti, ke Alla n beti ka xore be soron gere tannaxate do xaxu tumi ɲa taganden kamma, an ken kati ken kurumbaxunu bito sikki kammo. Na ɲi xa, Isa ga ti Alla n beti ka xore, a ni di yimme xuntura ke yi. Ken ɲa sabu da, bire be Isa ga wundi baka furu naxa ŋa, a xaranlenmon ŋa xilengi yanxeyi, nan ta demu nan cafa kamma. I soxu safandi sennun do Isa digamun ŋa. Isa ga pasaxan callen ŋa Yerusalemu yi, sere gebe tonŋondi teyi. Na sababu ɲa i yaxen ga tagumanci ɲaŋunton ŋa. Xa Isa ken mesexiya. Bawa wi sutu moxo siri. A hajume ɲi sere na hadamarenme fi ki da. Bawa wotu fo be ga hadama sondomen ŋa.